Blwyddyn 2016 wedi bod yn llawn albums anhygoel a lot o gwaith celf gorau hefyd. A yma mae y Lolfa sydd wedi noddi y gwobr yma a dyma Fflir Arwel. Felly, ar y rhestr fer, gwaith celf gorau, 5, Ai Ka-Ching, 4, Cowboys Ros Botwnog, a Fel Tôn Gron, y bandana. A'r enillydd ydy, Fel Tôn Gron, y bandana. Chi eisiau gweud cwpl o eiriau, boys? Ie, gwan yn. Iawn, Gwyl? Ie, diolch am y wobr yma. Nath ni actually neud y gwaith celf tro yma fyd. Nath Rhys dynnu'r lluniau i ni. Diolch i pawb yn Antenna, nath helpu ni greu y clawr, a diolch i Sean Owens sydd yn deddwyr ein asia ar y funud, chos fo ddath fyny efo'r syniad gwreiddiol, felly diolch Sean, diolch Antenna, a diolch i chi am bleidleisio. Nice one. Llongyfarchiadau!